Að hérna. Að hérna. Það sem skotinu eiga. Líka ég komi. Hérna, hérna. Þetta öryggi á. Varst þú líka skotinu í auga sér hún? Sýnist þér. Varst þú líka skotinu í auga? Takk til hérna. Þetta vant. Man fann ekkert fyrir þessu. Gott komið aðeins frá netur. Náttúrulega að þú ert ekki búin að fá neitt hérna í. Jú, ég tekið henni ofur inni. Hann fór gíu. Kemurarann, kemurarann. Inger, augun á leiknum maður. Maður skil, reloada. Hylki. Reloaderinn. Hei, Aron. Aron. Þetta bara pappirinn. Það var rassinn inn. Hei, hvað er þetta? Gassi búinn í þetta. Þú verður að reloada, er svo sérst að reloada þetta? Hei, nei. Já, ég sá þetta. Ég fekk ekki á mig. Sjö þetta. Ég held ég að fekk ekki á mig. Já. Byssan springur ekkert alltaf, sko. Nei, minna. Skotið springur ekkert alltaf. Sjá þetta. Paintball. Stendur hérna. Lega á hann. Gía var svo bara negla í mig. Fekk skot í olbúan og magan. Diska sig þetta, þetta er fucking awesome. Ef ég væri billionaire sko, þá myndi ég... If I were a billionaire, nei. Þá myndi ég fara alltaf hérna. Fyrir með magan. Sama. Það enda að fara hann við allt. Er þetta með hettubessu þetta? Hettu? Já, hettubessu. Jú. Ég myndi það að ná í hettubessu þetta. Næsta dag í svortu það. Skotin í hendina. Skotin í puttan frá. Öryggi á byssuna.